30 ыйту, 45 минут. Чӑваш Енре пурӑнакансем паллӑ ентешсен ҫулталӑкне халалласа республика диктантне ҫырчӗҫ. Унта патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсен, ӑсчахсен, культура ӗҫченӗсен, спортсменсен пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем пулчӗҫ. Чӑваш драма театрне уҫнӑ, Хусанта Островский пьесипе «Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн» пӗрремӗш чӑваш спектаклӗ лартнӑ, «Сарпике тата Хура юпа» пӗрремӗш чӑваш фильмӗсем ӳкернӗ. Чылайӑшӗ ӑнкарчӗҫ паллах. Сӑмах Яким Степанович Максимов-Кошкинский пирки пырать. Хӑйӗн мӑшӑрӗпе Таня Юнпа вӗсем чӑваш киноне пуҫаракансем пулнӑ. Пӗрремӗш чӑваш киноактрисине вӑл вӑхӑтра ҫӗршывра кӑна мар, пӗтӗм тӗнчипех пӗлнӗ. Диктант питӗ интереслӗ пулчӗ, ыйтӑвӗсем кӑткӑс пулчӗҫ. Анчах ҫырма пулать, нумай ҫӗнни пӗлме пулать ҫак диктантран. Культура ен учителӗ пулнӑ май мана ҫӑмӑл пулчӗ ҫак диктанта ҫырма. Паллӑ ентешсене халалланӑ диктант 400 ытла лапамра иртрӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров та пӗлӗвне тӗрӗслесе пӑхма хутшӑнчӗ. 30 ыйтӑва хуравлама 45 минут уйӑрнӑ пулсан Дмитрий Анатольевич ӗҫе 15 минутрах пурнӑҫларӗ. Ҫакнашкал диктант ирттерни вӑл чӑваш чӗлхине, ун пӗлтерӗшне, анлӑшне тата тӑван ен культурине сарма пулӑшать. Паллах, эпӗ шутлатӑп ҫак мӗне диктанта республикипех хутшӑнчӗҫ пуль тетӗп. Килес ҫул та ирттерме ӑнӑҫу сунатӑп. Тӗрлӗ диктант ҫырасси йӑлана кӗрет. Ҫитес тунтикун ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче республикӑра Чӑваш чӗлхи кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӑл кун пӗтӗм чӑваш диктантне ҫырма палӑртнӑ. Чӑваш наци тата тӑван радиосенче 12 сехетре текста Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ Евгений Урдюков вулать. Диктанта кӑҫал Константин Петров хайлавӗпе хатӗрленӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов.